bakunzi bahora Canaan TV n'umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yo dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Nje imbere yawe mwami Imana nguhimbaza kandi gutazira, shira hejuru izina ryawe ko ntarindi rikwiye gucikwa hejuru atari ryawe ryonyene. Ninahaza Kristo umwagazi w'Imana nzima twahawe nk'umukiza, na mpwemu yera umufasha mwiza twahawe nk'umwigisha, umurezi kandi ari waduhishurira ijambo ry'Imana. Rero mwami Imana ndagukunda kuko wadukunze rubatangaje, ntaco utakoze kugira ngo duhore tubaho mwami ubuzima buri equilibre. Rero ndasenze muri kano kanya ngo uhishurire abana bawe, abigisha b'ibinyoma n'abukuri, mpwemu yera wikorere kandi witabarira abantu bawe, uzobukoze nyaguhoraho, shimagizwa kandi wubahwe muri byose na hose mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye ko vyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe, ijambo rivuga ngo mbega niki kico kumenyesha abavugishwa b'ukuri n'abibinyoma. Niki kico bikumenyesha bantu b'Imana. Nukuri uyu munsi abavugishwa b'ibinyoma ni benshi, bariko bazimiza abantu benshi, ariko harahiriwe umuntu yuzuye mpwemu w'Imana amuhishurira. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Yohana wa mbere. Turasoma igice ca 4 duhere ku murongo wa mbere dushikane ku murongo wa 6. Gusuzuma abavugishwa n'Imana ko ari abukuri. Abo nkunda ntimwemere impwemu zose, kuko mugerageze impwemu ko zavuye ku Mana, kuko abigira abavugishwa n'Imana benshi badutse mu isi. Iki kiba arico kibamenyesha impwemu w'Imana. Mpwemu yose yatura Yesu Kristo ko yaje afise umubiri iba yavuye ku Mana, kandi mpwemu yose itatura Yesu icyo ntiba yavuye ku Mana, kandi iyo mpwemu iba ari ya Antikristo. Iyo mwumvise ko izoza kandi n'ubu iramaze gushika mu isi. Mweho murabava ku Mana, bana bato, kandi babandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwebwe aruta uri mu bisi. Abo ni abava mu isi, nico gituma bavuga iby'isi. Ab'isi bakabumvira. Tweho turabava ku Mana. Uzi Imana aratwumvira, utava ku Mana ntatwumvira. Ico nico kimenyesha impwemu y'ukuri n'impwemu izimiza. Amen. Murumvise yuko ijambo ry'Imana ariko rirakebura abana b'Imana ko dukwiye kuba maso. Dukwiye kuba maso kuko abavugishwa b'ibinyoma ngo bagwiriye mu isi. Kandi mu bimenyetso Kristo ubwiwe yivugiye bizokwerekana ukubona kw'isi no kugaruka kwiwe, nuko bavugishwa b'ibinyoma bazogwira cyane. Imana idufasha. Rero hari irindi jambo rikomeye ikimenyetso kitwereka abavugishwa b'ukuri n'abatarabukuri. Reka dusome ngaha aye ku murongo. Reka duhere no ku murongo wa mbere. Ngo abo nkunda ngo ntimwemere impwemu zose. Haleluya. Nidupfe kumva gusa abantu bose bavuga ngo Yesu, bavuga Imana, bavuga ikintu cyo twemera, ngo bose n'abakozi b'Imana. Ngo ariko mugerageze impwemu ko yavuye ku Mana, kuko abigira abavugishwa n'Imana benshi badutse mu isi. Ibingira nta nico umuntu yosigura. Murababona ko ubu umuntu wese ashaka kugira umuvugishwa. Imana yambwiye, Imana yavuze, Imana tout le monde. Iki kiba arico kibamenyesha impwemu w'Imana. Mpwemu yose yatura Yesu Kristo ko yaje afise umubiri iba yavuye ku Mana. Hariho abantu bakubwira ko Yesu atari umwana w'Imana, kandi atambaye umubiri akavukira mu nda y'umugore. Hariho abatavyemera, bakubwira ati Yesu si Imana, Yesu n'umuhanuzi nk'abandi bose.
urumva hariho abatavyemera wiki kiba aricyo kibamenyesha mpwemu w'Imana mpwemu yose yatura Yesu Kristo ko yaje afise umubiri iba yavuye ku Mana ngo kandi impwemu yose itatura Yesu icyo ntiba yavuye ku Mana kandi iyo mpwemu iba ari ya Antikristo. Urumva uyu munsi Yesu bamufata nk'umuhanuzi ntibamufata nk'umwami ntibamufata nk'umukiza ntibamufata nk'umucunguzi yaje gucungura isi. Hariho n'abavuga ko ataranaza, urumva hariho abavuga ko ataranaza, ariko tweho nk'abana b'Imana tumenye ko Yesu yaje avuye ku Mana kandi yambara umubiri arapfa arahambwa arazuka kugira ngo wewe nanje turaga ubugingo budashira. Haleluya, haleluya. Nivyo dukwiye kwizera ko Yesu ariwe mukiza wacu, ariwe mucunguzi wacu, ntihagire ikindi kintu na kimwe bazokubwira ngo wemere. Haleluya. Ntihagire ikindi kintu bazokubwira ngo wemere, kuko uyu munsi Yesu bagomba kumwigizayo, bashaka kumwigizayo, ntibavuge ko ari umukiza, ntibavuge ko ari Imana, bagomba baravyanka. Ariko nagira ndakubwire ngo umuntu wese azoza avuga ko Yesu atari umucunguzi w'isi ntuzuvyemere, iyo azoba ari mpwemu yande ya Antikristo. Haleluya, haleluya. Uyu munsi murabona amadini y'ivyaduka yaje, murabona abahanuzi b'ibinyoma umva hari ruvange, ariko ikintu kimwe wewe nk'umwana w'Imana ukiye guhagarara nukumenya ko Kristo yaje mw'isi akambara umubiri akishushanya natwe. Haleluya, kugira ngo ashobore kudutsindira adutsindanishirize yambaye umubiri. Haleluya, kuko hari hakenewe umuntu aza gucungura isi yambaye umubiri, atari mpemu, yambaye umubiri. Nawe ni Kristo yambaye umubiri kugira ngo ashobore gucungura abari n'umubiri. Haleluya, haleluya, ashobore gukiza abari n'umubiri kuko yabaye mw'isi, iyo sayibamwo nta cyaha yayikozemwo, yabaye umugororotsi, yuzuza ivyagezwe byose arabishitsa, atana kimwe kivuyemo. Kuko wewe nande hari bidutsinda, hari vyadutsinda kandi niyo umunsi bikidutsinda, ntiturashitsa ku rugezo ivyagezwe tuvyuzuza. Hari bikitunesha, hari cyo satana tukimufitiye. Uyu munsi ushobora kuba uvuga nabi, ushobora kuba ushavura, uyu munsi ushobora kubesha, uyu munsi umva hari utundi tuntu satana ahagarara ko kugira ngo akurege. Ariko Kristo yabaye muri inosi yambaye umubiri, nta cyaha yigeze ayikoramo, nta kintu na kimwe satani yari afise cya satani. Haleluya, nta kinyoma kiwe na kimwe yari afise. Haleluya. Mweho murabava ku Mana bana bato, kandi babandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwebwe aruta uri mwisi. Bantu b'Imana, uri muri twebwe, uwo dukore, uwo twizeye, uyu mwami aruta satani n'abadayimoni biwe. Haleluya. Nico gituma tudakwiye kugira ubwoba, uwo twizeye arakomeye, nta kimunyiganyiza, nta kimutera ubwoba, nta kihari, kandi nawe ni wowe waramwizeye by'ukuri, nta kikwiye kuguhungabanya. Haleluya, haleluya. Imana igufashe nanjye mfashe, ngo abo ni abava mw'isi, nico gituma bavuga ivy'isi. Haleluya. Abana b'isi bavuga ivyo mw'isi nyene, bizera ivyo mw'isi nyene, ivy'ubwami ntavyo bumva. Haleluya. Ab'isi bakabumvira, tweho turabava ku Mana, uwuzi Imana aratwumvira. Haleluya. Iyo uri kuragana, uri kurakomunika n'abantu bazi Imana, barumva icyo uri kuravuga. Ariko ab'isi ivyo uvuga bumva ari nk'ikidagi kuri bo, bumva ari gishinwa, bumva ari ibintu badatahura. Haleluya. Hari n'aho bavuga ngo abantu baravangiwe kubera birabarengeye, ivy'imwemu birabarengeye. Haleluya. Ngo uwuzi Imana aratwumvira, utava ku Mana ntatwumvira. Ico nico kitumenyesha impwemu y'ukuri n'impwemu izimiza. Haleluya. Ufise impwemu y'ukuri yizera Kristo ko yapfuye akazuka. Haleluya. Akatuneshereza umwasi. Utabyizera nawe avuga ko Kristo n'ubu atarazuka.
bakubwira ko hari n'abavuga ko atanapfuye ngo ahubwo ngo bazanye ngo umuntu ngo mu gishingo hari byinshi bavuga, ariko uwizeye uyu mwami arazi ko yapfuye akazuka, kandi akazukana ububasha n'ubushobozi, akanyaga urufunzo rwa rufuna kuzimu mwasi, intsinzi ikaba akayidushikiriza. Rero Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Uri mwiza Mana kandi ugira neza, urukundo rwawe n'imbabazi zawe turavyirata, kuko ibyo wadukoreye birenze ubwenge bwacu mwami. Uyu munsi tugendera mu ntsinzi yawe kuko watsinze nawe, nta rupfu nta rubanza ruri kubakwizeye. Shimagizwa Kristo umwana w'Imana nzima, hama icubahiro kibi cawe n'amashimwe aba ya data, mu izina ryawe ryera senze nizeye ko vyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.